Danai Sumpui-yang mare kaw, COVID-19 ana kap hkrum nna asak si sum mat ai masha marai lahkawng nga sai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. July 24 ya shani du hkra rai yang, Sumpui-yang mare kaw, COVID-19 ana zinli jem mu lu ai masha marai 102 nga ai hta, asak si sum mat ai yan gaw asak 50 ning jan re ai, U Teng Po hte U So Yan re hpe chye lu ai. Sumpui-yang mare kaw COVID-19 ana zinli kap hkrum ai machyi masha ni hpe Sumpui-yang lahta tsang jawng kaw tawn nna si hkawn lajang nga ai hta, si magam gun marai lahkawng hte Sumpui-yang mare COVID-19 ana zinli makawp ninghkap volunteer magam gun ni kaw nna gawn lajang ai lam galaw ai re hpe na chye lu ai. Hkam n kaja ai machyi masha ni hpe magam gun ni kaw nna, shanhte a dum nta de sa du nhtawm, ana jep joi ya ai lam ni galaw nga ai rai nna, COVID-19 ana zinli kap hkrum ai masha ni hpe jawng kaw tawn let nta masha ni lusha sa jaw ai, ladat ni hku nna mung dang di ai made, gawn lajang hkan nga ma ai re hpe na chye lu ai. Ana kap hkrum ai masha jem mu lu nga ai re majaw, Sumpui-yang mare hpe July shata 19 ya shani kaw nna, July shata 25 ya shani du hkra, pru shang pat hkum da ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.